construcción de agendas de paz y memoria histórica se ejecutó gracias a la alianza entre la Secretaría de Desarrollo del Departamento de Santander, la Caja Santanderiana de Compensación Familiar Cajasán y la Corporación Andamios, teniendo como finalidad la construcción de 10 documentos, conocidos como Agendas de Paz, que posicionan la participación de las mujeres víctimas del conflicto armado de Santander en la construcción de políticas públicas municipales para obtener en el escenario de lo público la reivindicación de sus derechos. A su vez, se recopiló la voz de las mujeres, quienes narraron su testimonio de vida a través de entrevistas individuales y talleres de memoria, en un ejercicio político con enfoque de género femenino que presenta la memoria individual y colectiva de sobrevivencia, resistencia y resiliencia, evidenciando a las mujeres como líderes sociales y ejemplos de lucha ante la adversidad. ¿Qué es para mí Agendas de Paz? Es como interlocutar y hacer una proyección a largo tiempo, a largo plazo. Las Agendas de Paz es un hecho donde se exponen casos. Bucaramanga, Florida Blanca, Girón, Piedecuesta, Lebrija, Río Negro, Barranca Bermeja, Puerto Wilches, Cimitarra y Sabana de Torres fueron los 10 municipios priorizados para participar en el proyecto, debido a que estos cuentan con la mayor densidad de población víctima, establecido por el considerable número de declaraciones de hechos victimizantes en el territorio, alcanzando con ello el 88% de la población víctima residente en Santander. Para lograr una meta. Me han abierto una oportunidad y voy cerrando una brecha de dolor y de tristeza en mi vida. Valientes y aguerridas comuneras que, como Manuela Beltrán y Antonia Santos, luchan por sus ideales y logran un impacto colectivo en la reconstrucción del tejido social de Santander. Su optimismo, su paz interior, sus rostros llenos de esperanza en el porvenir y sus sonrisas nos dan la certeza de que transitamos el sendero correcto de la reconciliación regional. Visibilizar. Aires de mi tierra. En los festivos culturales del Canal Tro, con los encuentros, concursos y festivales folclóricos más importantes del oriente colombiano. Aires de mi tierra. Un reconocimiento a las expresiones musicales que identifican al Gran Santander. Muy buenas tardes, amables televidentes del Canal Tro. A partir de este festivo inician especiales culturales en nuestro canal, especiales dedicados a nuestra música, a nuestros festivales, a los encuentros de música autóctona más importantes del oriente colombiano. Estos especiales festivos culturales del Canal Tro tendrán por nombre Aires de mi tierra, para exaltar esos valores musicales que tanto engrandecen a nuestro territorio. El Centro Comercial Tercera Etapa sigue siendo la primera tradición para sus compras en Bucaramanga. Su tranquilidad, sus amplios espacios, su parqueadero, su ubicación estratégica, sus pasillos amplios y cómodos, su concepto dinámico y abierto hacen de Tercera Etapa el lugar de preferencia para los que buscan un sitio agradable y acogedor. El Centro Comercial Tercera Etapa es una de mis elecciones al venir a comprar
ropa, zapatos, porque encuentro todo lo que me gusta. Centro Comercial Cabecera tercera etapa. Tranquilidad al comprar.